Banta kerina kekelengen Tuhan i ja pe kita ringan, jumpa ka kita i bas PJJ-nta wari enda i bas tanggal 12 seh 18 Juli 2020. Salam sehat, salam ate metedeh kami man banta kerina. I bas wari enda mari radu ras kita ngerendungken bahan PJJ-nta. Mari kekelengen Tuhan, sope lenga kita mbenaken perjumpanta i bas wari enda, mari radu ras kita muji Tuhan, mari sipuji Tuhan. Susah ntah senang gia i bas geluh enda. Amin kita bas perbeben, ernalem man baNa. Geluh bas Tuhan malem ateta, si begiken pedahna. Pindo geger ras pasu-pasuna, iberekenNa man banta. Amin latih mesera geger iberekenNa. Tetap ernalem man baNa, idekah geluhta. Mejingkatlah ndahiken dahiNa, gelah meriah ukurta. Sangap kalak si rembak ras Ia, terpujilah gelarNa. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan i ja pe kita ringan. I bas paksa enda kita mbenaken kerna renungen PJJ-nta i bas tanggal 12 seh tanggal 18 Juli 2020. Sope langa sibenaken bahan PJJ-nta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan isehken kami man baNdu i bas paksa enda pe Tuhan, Kam tetap si ngkawali kegeluhen kami, iberekenNdu denga pasu-pasuNdu i bas kegeluhen kami. Kentisik Tuhan, ate kami i bas wari enda ngerenungken sada bagin i bas pustakaNdu si badia nari, Kam Tuhan si masu-masusa kerna kataNdu enda, segelahna banci ipakeken kami ku bas kegeluhen kami, jadi palas kami, nambahi kiniteken kami man Tuhan. Pasu-pasu dage Tuhan kataNdu enda, rehlah Kam Tuhan, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Kata Dibata si seh man banta i bas minggu enda ibuat i bas 1 Korinti 2 ayat 13 seh 16. 1 Korinti 2 ayat 13 seh 16, i jenda ibacaken kami man banta kerina. Dage, asum iterangken kami kebenaren pertendin man kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, labo kami ngerana alu kata-kata si iajarken kepentaren manusia, tapi alu kata-kata si iajarken Kesah si Badia, Kesah Dibata. Tapi kalak si la lit i bas ia Kesah Dibata, labo ngaloken kasa kai si asalna i bas Kesah Dibata nari, la ia ngasup ngangkasa, janah si lang-lang nge e iakapna. Sebab arah cara pertendin nge ngenca maka si e banci iergai. Kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, ngasup ia ertimbang kerna kai pe, tapi la lit kalak si ngasup ertimbang kerna ia. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Ise kin meteh perukuren Tuhan? Ise kin ngasup ngajarken Ia?" Tapi i bas kita lit kap perukuren Kristus. Terjeng jenda pengogenta i bas wari si sendah, mejuah-juah man banta kerina. Ikataken kami man banta selamat GBKP Njayo pe-79-ken, man banta kerina perpulungen GBKP i ja pe kita ringan. Janah GBKP enggo mandiri ntah pe enggo njayo 79 tahun, enggo mandiri i bas daya, dana, bage pe teologi. Jadi mari tetap sidukung gerejanta enda, GBKP enda, segelahna tetap njayo ku seterusna pagi. Jadi, tema si seh man banta i bas minggu enda e mekap dewasa kegeluhen pertendin. Adi kita ngerana kerna dewasa kegeluhen ntah pe kedewasaen, perlu sieteh bahwa si pertama, kedewasaen e tidak diukur dari usia. Kedewasaen e tidak ditentukan oleh usia. Aminna pe umurndu enggo 79 tahun, 80 tahun, 90 tahun, itu tidak menjamin bahwa kam sudah dewasa. Aminna pe umurndu 20 tahun denga, 25 tahun denga, banci kam ikataken enggo dewasa. Sebabna kai? Sebab kedewasaen e tidak diukur oleh umur. E ia si pertama. Si peduaken e me kap kedewasaen e tidak diukur dari status ntah pe pernikahan. Aminna pe kam enggo erjabu, aminna pe kam enggo membentuk sada keluarga, lenga banci e jadi jaminen bahwa kam enggo dewasa. Sebabna kai? Melala gundari siidah bahwa orang tua la nehken tanggung jawabna sebagai orang tua, la icidahkenna tanggung jawabna sebagai orang tua. Pagi perbapan, la icidahkenna kai si tuhuna tugasna sebagai bapa i tengah jabu, bage ka pe nande, la idalankenna tugasna sebagai nande i tengah jabu. Sebab kai? Lenga lit kedewasan dirina, lenga lit sipat dewasa i bas dirina. Jadi kedewasaen e pe si peduaken la iukur dari status. Si peteluken, kedewasaen e tidak diukur dari jabatan. Labo banci ikataken kam dewasa perbahan kam pertua diaken. Labo banci, lenga tentu ikataken kam dewasa adi kam sekalak pendeta ntah pe sekalak pengurus kategorial. Sebabna kai? Melala genduari enda serayan Tuhan ngelakoken pendahinna lanai bagi si ngena ate Tuhan. Ibahanna jabatenna e sebagai bentuk kebanggaan dirina saja ngenca. E tandana la lit kedewasan i bas dirina. E maka kedewasaen e labo iukur dari jabaten. Labo harus kam pertua diaken maka ikataken kam dewasa, lang. Orang biasa pun bisa dikataken dewasa tanpa jabatan. E ia si peteluken. Si peempatken e me kap kedewasaen e tidak diukur dari kekayaan. Maun-maun kita kalak si susah e, kita kalak si mesera e, siakap rusur kita tidak dewasa dibandingkan dengan orang yang lebih kaya dari kita. Padahal kedewasaan itu tidak diukur dari kekayaan. Orang yang kaya, kalak si bayak, lenga tentu dewasa. Melala kalak si bayak la ia beluh memanajemen keuangenna, la ia beluh memanajemen kegeluhenna. Padahal ia melala senna, padahal ia kalak bayak. Jadi terkadang kita sebagai kalak yang sederhana e minder terhadap orang yang kaya. Ia lebih dewasa, kadena pe lit ninta rusur. Padahal kedewasaan itu tidak diukur dari kekayaan. Banyak orang yang kaya tapi tidak dewasa. Jadi, senina ras turang, arah empat e, e me kedewasaan e tidak diukur dari keempat ini, yaitu usia, diukur dari status, diukur dari jabatan dan kekayaan. Kedewasaan tidak diukur dari keempat ini. Genduari, uga kin kedewasaan e secara umum, adi ipahami kami ia, ibaca kami artikel piga-piga wari si lewat, kedewasaan secara umum e si pertama ngasup ia ngalaken perbeben kegeluhenna. Lit kenca masalah geluhndu, lit kenca kekecewaan i bas geluhndu, ngasup kam mengandalkensa, ngasup kam ngalakensa. La goyah kinitekenndu, aminna pe lit perbeben i bas kegeluhenndu. Si peduaken, la mudah ihasut kalak si deban. Ertina kai? Kenca lit kalak si deban si reh ku kegeluhenna, idaramina rusur kebenaren. Payo nge si kataken e ntah lang. Tuhu nge si kataken e ntah lang atena. Jadi ia la gampang ihasut oleh kalak si deban. Em ia ciri-ciri kalak dewasa. Si peteluken e me kap berpikir dulu baru bertindak. Iukurkenna lebe, mejile nge si kubahan e ntah lang, payo nge si kubahan e ntah lang. Kenca enggo mejile kapna, kenca enggo payo kapna kai si iukurkenna e, e maka idalankenna. Adi bahasa Karona la meros nina, perkadena pe la meros, em ia adi kalak si enggo dewasa. Si peempatken e me kap bijak i bas ngelakoken kai pe. Em ia ciri-ciri kalak si enggo dewasa secara umum. Genduari rikutken bahan PJJ-nta, e me kap dewasa kegeluhen pertendin, gundari kita membahas uga gelahna kita banci jadi kalak si dewasa i bas kegeluhen pertendin ntah pe kinitekenta. Kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, otomatis hidupna, kegeluhenna, kinitekenna la erleka man Tuhan. Kalak si enggo dewasa i bas kegeluhen pertendinna memiliki kaitan yang erat dengan Tuhan, memiliki hubungan yang erat dengan Tuhan. Sebabna kai? Ietehna bahwa kegeluhenna e jang Tuhan. Ietehna bahwa kehidupannya itu adalah milik Tuhan. E maka kedewasaan pertendin kegeluhen e, kegeluhen pertendin e tidak berkaitan dengan usia, status, jabatan, dan ekonomi. Dewasa pertendin berarti kinitekenna la erleka man Tuhan. Adi i bas nas Pustakanta si Badia si bas 1 Korinti 2 ayat 13 seh 16 enda, ia berfokus ku bas sekalak manusia si memang akrab bergaul secara intim ras Dibata, e me pertandana kedewasaan rohaninya baik. Uga pergaulenna ras Dibata, uga hubungenna ras Dibata, uga akrabna ia ras Dibata, e me tandana ia enggo dewasa secara rohani. Adi kam enggo bergaul dengan akrab dengan Tuhan, adi kam enggo memiliki hubungan secara intim dengan Tuhan, memiliki keakraban dengan Tuhan, otomatis kam enggo dewasa i bas kegeluhen pertendin. Kinitekenndu enggo paguh. Adi kam enggo dewasa i bas kiniteken, otomatis si pertama kam ngasup ngalaken perbeben geluhndu. Adi enggo banndu Tuhan e, Dibata e jadi temanndu si tuhu-tuhu, adi enggo ijalinndu hubungen pergaulen yang akrab dengan Dibata, aminna pe lit perbeben geluhndu, aminna pe lit masalah-masalah geluhndu, kam ngasup ngalakensa. Sebabna kai? Ipindondu gegeh man Dibata, ibahanndu Dibata e jadi dekingndu lit kenca perbeben geluhndu. Kenca lit masalah geluhndu, mis kam ertoto, mis kam mindo penampat man Dibata. Em adi kalak si enggo dewasa i bas kiniteken. Si peduaken e me kap, pusuhndu dem alu kesabaren. Kalak si enggo dewasa kinitekenna, kegeluhen pertendinna, dewasa rohanina, pusuhna dem alu kesabaren. Lit kenca kalak si la ngena atena man bana, tetap ia sabar ngalakensa. Lit kenca kalak si deban si la bagi ukurna, si segat ate kalak si deban ia, tapi tetap ia sabar menghadapisa. Idalankenna kegiatenna, keseharianna alu kesabaren. Lit pe kalak si rate segat man bana, labo kapna masalah, yang penting ia tetap sabar. Pusuhta dem alu kesabaren e me salah sada tanda bahwa kita enggo dewasa i bas kiniteken. Kita enggo dewasa i bas kegeluhen pertendinta. Si peteluken e me kap tetap erpengarapen man Tuhan, janah katawari paksa pe lit ketedehen ateta nandangi Tuhan. Adi genduari enda iperdiateken kami semenjak lit COVID-19 enda, melala kal kita lanai ngelakuken ibadah, baik di rumah bage pe i bas gerejanta masing-masing. Enggo urak kalak si reh ku rumah Dibata. Enggo urak kalak si metedeh ate nandangi Dibata. Jadi, ula min keadaan e si erbahansa kita lanai dewasa i bas kiniteken, ula min keadaan e si erbahansa kita nadingken Dibata. Jadi, adi i bas ayat 14 ikatakenna i jenda, ibacaken kami man banta kerina, "Tapi kalak si la lit i bas ia Kesah Dibata, labo ngaloken kasa kai si asalna i bas Kesah Dibata nari, la ia ngasup ngangkasa, janah si lang-lang nge e iakapna. Sebab arah cara pertendin nge ngenca maka si e banci iergai." Artina kai? Kalak si nggeluh i teruh pimpinen Kesah Si Badia, Kesah Dibata, maka tuhu-tuhu jelas man banta kai si ngena ate Dibata ras si la ngena ate Dibata. Kai si bagi si ngena ate Dibata otomatis e enggo jadi mendarah daging i bas dirinta. Otomatis adi kita enggo i teruh pimpinen Kesah Si Badia, perbahanenta, kegeluhenta pe bagi si ngena ate Dibata. Genduari, sinen arah sosial media, arah internet, Facebook, TV, dan segala macam, melala genduari enda jelma si nggit ndayaken kulana demi sen. Perbahan kai? Perbahan lanai lit Kesah Dibata e i bas ia, la lit, kegeluhenna la ipimpin oleh Kesah Dibata, la ipimpin oleh Kesah Si Badia. Jadi perbahanenna pe la ncidahken bahwa ia adalah anak Dibata. Si peduaken e me kap, adi kam enggo dewasa pertendin kinitekenndu, perbahanenndu, perukurenndu, tingkah lakundu, otomatis bagi si ngena ate Dibata. Em ia adi kalak enggo dewasa i bas kiniteken. Lanai atena ndalanken kai pe bagi si la ngena ate Dibata. Otomatis kegeluhenna kerinana idalankenna alu ukur meriah sue ras Kata Dibata. Pusuhna, perukurenna, perbahanenna, tingkah lakuna, carana ngerana, kerina e enggo pasti bagi si ngena ate Dibata. Jadi, i bas perpulungen Korinti pe Paulus ngatakensa i bas ayat 15, ikatakenna i jenda kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna ngasup ia ertimbang kerna kai pe, tapi la lit kalak si ngasup ertimbang kerna ia. Ertina kai? Adi kita enggo idemi Kesah Dibata, adi kita enggo idemi, adi kita enggo dewasa kegeluhen pertendinta, kita enggo ngangkai, enggo ngantusi isi pusuh kalak si deban. Si eteh kai isi pusuh kalak si deban, tapi kalak la ietehna kai isi pusuhta. Maka bicara, lit pe keadaan si was-was ia bage, ntah pe lit keadaan si sengana gulut, ngasup ia mpetenengsa. Em ia adi enggo dewasa kegeluhen pertendinna. Ngasup ia erbahansa situasi e jadi situasi yang baik. Aminna pe guntar ntah si bage-si bage, lanai lit solusi, lanai lit jalan keluar. Tapi kalak si enggo dewasa kegeluhen kinitekenna ngasup ia mereken solusi. Ngasup ia mereken kai uga carana gelahna dung masalah e. Sebabna kai? Kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, iangkana kai isi pusuh kalak, iantusina isi pusuh kalak. Tapi isi pusuhna la iantusi kalak. Apalagi kalak si lenga dewasa kegeluhen pertendinna. Jadi, i bas temanta minggu enda dewasa kegeluhen pertendin, marilah kita erlajar kerna uga kita banci dewasa kegeluhen pertendinta, kinitekenta alu tetap rembak ras erkiniteken man Dibata. Jadi enda me bahan renungenta i bas minggu enda, i bas wari enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan isehken kami man baNdu, i bas perkuah ate Tuhan si tetap nemani kegeluhen kami, seh pe Tuhan Kebaktin renungen PJJ kami enda enggo erdalan alu mehuli. Kam Tuhan si masu-masusa kataNdu si enggo ibegiken kami, segelahna banci Tuhan jadi palas i bas kegeluhen kami, banci mpeteguhi kiniteken kami man Tuhan. Enda me pertoton kami, Tuhan, isehken kami ku Kam arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Sikataken bujur man Tuhan i bas Kata Dibata si enggo idengkehken kita i bas paksa enda, tanda keriahen ukurta, mari radu ras kita sipepulung persembahenta, janah kita rende i bas Kitap Ende-endenta, mari radu ras kita rende muji Tuhan. Mari ras kita ertoto i bas pertoton siapata, ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi Tuhan, kami ngataken bujur man baNdu, i bas pengkawali Tuhan si tetap i bas kegeluhen kami. Tuhan, ertoto kami kerna kataNdu si enggo ibegiken kami, Kam Tuhan si masu-masusa kataNdu enda segelahna banci jadi palas i bas kegeluhen kami, segelahna banci nambahi kiniteken kami, si banci tetap mpepaguhi kiniteken kami man Tuhan. Pasu-pasuNdu kerna kataNdu enda, Tuhan, segelahna banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami. Ertoto kami, Tuhan, man persembahen kami si enggo ipepulung kami, Kam Tuhan si masu-masusa, segelahna persembahen enda banci ipakeken gerejaNdu alu mehuli. Pasu-pasu kerina si tading i bas kami, Tuhan, segelahna i bas wari-wari selanjutna pe banci kami mereken si terbaik man Tuhan. Ertoto kami, Tuhan, man kerina isi jabu kami, man bapa, nande, bage pe anak-anak i tengah jabu. Kam Tuhan si masu-masusa, pasu-pasu kerina pendahin, pencarin, usaha, bage pe persekolahenna, Tuhan, segelahna arah pendahin, pencarin, usaha enda tetap ia ndatken kesangapen i bas kegeluhenna. Terpuji ras termulia gelar Tuhan. Pasu-pasu pe kesehaten kami sada jabu, Tuhan, segelahna arah kesehaten enda banci idahiken kami kerina pendahin kami bagi si ngena ate Tuhan. Ertoto pe kami, Tuhan, man pemerintahan kami, pemerintahan si tertinggi seh pe si ku terendahna, Kam Tuhan si masu-masusa pemerintahan kami enda. BerekenNdu ia kebijaksanan, Tuhan, segelahna banci ia ngaturken negara kami enda alu mehuli bagi si ngena ate Tuhan. Ertoto pe kami, Tuhan, kerna perbeben si lit i bas negara kami enda, e me kap kerna COVID-19, Kam Tuhan si masu-masusa kami kerina, bereken kami gegeh, Tuhan, segelahna kami ngasup ngelawan pinakit enda, segelahna lampas virus enda lawes i bas negara kami enda nari. Bereken man kami gegeh, Tuhan, segelahna kami ngasup menjaga kesehatan kami, segelahna la menular virus e man kami. Man turang senina kami pe, Tuhan, si enggo terkena COVID-19 enda, Kam Tuhan si masu-masusa, pasu-pasu inemen pangan bage pe tambar si ipanna, Tuhan, segelahna arah pangan inemen enda banci idatkenna kejuah-juahen, banci ia malem i bas pinakit e nari, segelahna banci jumpa ia ras keluargana alu mejuah-juah. Kentisik nari pe, Tuhan, iudungi kami kebaktin kami enda, kerina pendahin kami i bas wari-wari selanjutna pe, Tuhan, Kamlah tetap si masu-masusa. I babo si e kerina, Tuhan, ampuni kami i bas kerina kesalahen ras dosa kami, segelahna tetap atan kami ikataken anak-anak Tuhan. Enda me pertoton kami, isehken kami ku Kam, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Kekelengen Tuhan, guna ndungi perjumpanta i bas ibadahta wari enda, mari radu ras kita rende muji Tuhan, mari sipuji Tuhan. radu ras kita ertoto bagi pertoton si iajari Tuhan man banta, ninta dage alu ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemindu salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, kekelengen Tuhan i ja pe kita ringan. Salam sehat, salam ate metedeh kami man bandu kerina, jumpa ka kita i bas PJJ-nta selanjutna.